ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯨꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 6ꯇꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 12 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ngasi sayolgi rasi fol asida karamba rasisingda kari fol leiribage amadi pakang lesabi singi hakchangi phibamna kari sayol sida leiribage habado mapung phana taminaraga khangminagini haba wafamsi thamjage kudol tamjage ngasi gi February gi tang 6 dagina tang 12 fawbi oiba sayol sigi rasi fol taminasi Fore, adudi ngasi gi kudol tamjagadoriba sayolgi rasifol miyamda paudam jarage mahausa gumna mes rasifol dagi haujare haraga mathang manau naina adumak sathajaraga aroibida min rasifol tamjaraga losin jagadaba mahausa gi matawduni ngasi su tangkak ani thokna thamjage ngasi gi tangkak ta tang 6 dagina tang 9 fawbagi ama aduga lemhoriba tang 9 dagina tang 12 fawbagi thamjaraba matungda Haksangda kari fol leri maigi fol kari leri aduga maroina fakang le sabi singi kari fol leri haibado miyam da kudol tamjarake adudi ahan bisi mes rasi fol paikasarage mes rasi fol gi oina tang 6 tagina tang 9 fawbagi manungda lamda chatkani panduna lerakpa sel fangani anoba maro fangani suba nomba karbar tobu kanagani harau kumai yengbu pamgani Tang mafandagina tang 12 fawbagi manungda wano mamai fakani anoba nungaiba pautagani potsai lepsingani sasangi marida sel satkani haksangidi thoina kaide aduga mahigidi yamna fagani pakhangle sabigi oinadi thungdagani ani subada lokasage bres rasifolgi oina tang 6 tagina tang 9 fawbagi manungse thabak thoromda sarak sahing khra tawgadori wakal khara yamgani matausu yamna singadori kanaba iwat kani afaba maruk khara tangani section biyo aduga lemhori ba tang 9 dagina tang 12 fawbagi manungda imung manung semjin sajingani pungni sei tawba kanagani lila drama yawba mingchat fangani haksangidi thoina kaide aduga mahigi oinadi atan makhara fawgani adubo pakang le sabigi oinadi muknagani ahum sobda lokasage mithun rasifol gi oina tang 6 dagina tang 9 fawgi manungse anoba maruk fangani mari mataga punna lamtu yengba samin thakmina fanglagani sel di makhong khara pangani habidi isadagi sel khara chatgani habini wakal su yamna yamgani ngak lerga amakhan asumna wakan mon khanduna legani aduna maram oraga mathausu khara yamgadori Isada sel fangbu khara watkani adubo tang 9 dagina tang 12 fawbagi manungse anoba paw khara tagadori tawbutabo wanomadi sakri thangani fam hongani karbar tobu khara fabu wali haksangi oinadi kaide mahigi oinadi ningbu thungde aduga pakhang le sabigi oinadi muknagani mari subada lokasage Karkat rasifol gi oina tang 6 dagina tang 9 fawbagi manungse anoba potsai leisingani imung manung semgat sagat patawgani mari mata yumda samin thakminagani TV yengduna leithokani aduga lemhori batang 9 dagina tang 12 fawbagi manungda anoba paw tagani panduna lerakpa sel fangani aduga thabak kaya amasu pending leramba makha sathaba ngamduna leram kaya do satharagani Karbar to bukanagani wanoma sakri thangani hakchangi oinadi kaide mahigi oinadi ningbuthungde pakhang le sabigi oinadi haina singnagani mathangda lokasage singha rasifol gi oina tang 6 tagina tang 9 fawbagi manungda lamda chatkani anobu maruk unagani mingonda lekhiba sel lan fangani subono makanagani
tang mapandagina tang taranithoi fawbagi manungdana anouba marup fangani pung isai tauba kanagani wanomba mai fakani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana chathagani aduga pakhang lesabigi oinadi haina singnagani kanya kanya rasifol gi oina tang taruk tagina tang nipan fawbagi manungda sel makong pangani imung manung wakhal tinade anouba marup fangani suwa nomba karbar tauba kanagani wanomba wahi nungsigani aduga tang mapandagina tang taranithoi fawbagi manungda lamda satpa thoina kaide sana khonabagi thabak lela drama yaubagi thabakta mingchat fangadari leikai gi thabak thoramdana matam mangani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana chatli aduga pakhang lesabigi oinadi pau fawdoknai mathanda lokasage tulla rasifol gi oina tang taruk tagina tang nipan fawbagi manungse anouba pau tagani pamdaba marupna sel puba lakani kanadaba thabakta marai taunaduna matam mangani imung manung semgat sagatgani sel khara chatkani isadagi aduga tang mapandagina tang taranithoi fawbagi manungse lamda chatkani anouba thabakki pau tagani wanoma mai pakani posai lepsingani sana khonabagi thabakta mingchat fangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhang lesabigi oinadi haina signagani mathangda lokasage brisik rasifol gi oina tang taruk tagina tang nipan fawbagi manungda pochai tahoba mangba khara leigani section ba fagani yeknabasu yamgani pamdaba marupna sel namdana pukigani wanoma sakri khara thangani fam hongdu hongsin khara lei section view aduga tang mapandagina tang taranithoi fawbagi manungse lamda chatpa kaide sel makhong pangani suba noma karbar tauba kanaba khara watli haksangi oinadi mit khara nungairoi mahigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi muknagani mathangda lokasage dhanu rasifol gi oina tang taruk tagina tang nipan fawbagi manungda suba nomba da sel masjid fangani mapung fana fangba oiroi wakal nungaigani mingonda leikhiba sel fangani imung manung semjin sajali aduga tang mapandagina tang taranithoi fawbagi manungda lila drama yauba sana khonabagi thabakta mingchat fangani anouba pochai lepsingani mari mata lakani haksang nungaigani mahai fajana tawgani aduga pakhang lesabigi oinadi thungnagani mathang lokasage makar rasifol gi oina tang taruk tagina tang nipan fawbagi manungda suba nomba karbar tawba kanagani mingonda leikhiba sel lan fangani anouba pochai lepsingani mari mata tunglagani tang mapandagina tang taranithoi fawbagi manungda pung isai tawba lela drama sana khonabagi thabakta mingchat fangi haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana chatli aduga pakhang lesabigi oinadi thungnagani mathangda lokasage kumba rasifol gi oina tang taruk tagina tang nipan fawbagi manungda sel da kok sagani mathau su chingani thodok yamgani marupna yeknaba oigani wanomba sakri thangani suba nomba karbar tawba kanaba watli aduga tang mapandagina tang taranithoi fawbagi manungda lamda chatpa thoina kaide sana khonabagi thabakta mingchat fangi anouba pau tagani imung manung wakhal manadaba oigani haksangi oinade mit khara nungairoi aduga pakhang lesabigi oinade ningba thungte loina ngasigi thamjariba chayolgi rasifol sigi iroi loibada min rasifol kudol tamjage min rasifol gi oina tang taruk tagina tang nipan fawbagi manungda lamtu yengba chatkani anouba marup amadi mari mata fangani fam hongani panduna leikhiba sel fangani adubo minadi yam sanbigani tang mapandagina tang taranithoi fawbagi manung sidana wanomba mai fakani suba nomba karbar tawba kanagani imung manung semgat sagatgani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana tawgani aduga pakhang lesabigi oinadi thungnagani asumna channel asina chayol khudingi lepanaidana nomaijing numin khudingi thamjariba miyamgidamakta khudol tamjariba chayolgi rasifol
ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ